Kardom penibelta aljigtha penibelta than pangphi niliputi materon pi aprasi beltan ton pen chipajil midam de aprang beltang kungpi aljigtha DNL pen right kom sai khiang bong ka chen theng kheng a jok bang trok DNL ya bang puat tu ma pran ki dam nang Karbi kuru searching room asong atum pen pherang ke mai ke phapon Rongkhang constituency ki parlo sadgaon terang arong ame karbu theram terang ahem tomon ke thepena jok hemret ke na hokdon Beltang kungpi aljuponda dapit puthar beltang ton pen chipajil midam sina DNL la pen right kom sai khiang bong chiteng kheng a jok bang trok DNL apran ke dam Karbi Anglong Nagaland ahoy Tansuri Misai Bam Pua Dimalong Risim Kang Tang Ki Ot Asong Dimasa National Liberation Army Chihek Pen DNL La Pen Right Kom Sai Khiang Bong Cheteng Kheng Ajok Bang Trok DNL Atum Apran Damnang Kedam Tang Arni Tansuri Along Sanjay Ronghang Apan DNL Atum Si Apran Armod Yat Pua Right Kom Sai Khiatum Kirika Kuruk Asai Dengpon Bang Suajok Alang Litum Ang Bong Cheteng Kheng Si Bang trok DNL atum apran dam nang loputa berta ribdun long. News Desk report Nees.News Karbi Anglong. Firing kora bole he huniso. কোন জায়গা লোক আহনে বেশি পেলাম বলে জায়গাটো ঘৰ নাজানো আপোনাৰ ঘৰ ইয়াতে নকৰ ইয়াতে কেইজন মৰিছে ছজন ছজন কি হয় কেইজন ছজন চিনি নাপালো ডিমাচা নেকি সব উগ্ৰপন্থী হয় কি উগ্ৰপন্থী এইটো DNL এইটো কিমান সময়ত হৈছে ৰাত প্ৰায় 2টা মানত হৈছে নেকি ৰাতিপুৱা বেলেগটো শুনা নাই মানে আৰু ছজন মৰিছে এটাও চিনি নাপাওঁ চব দেখিলোঁ কিন্তু চিনি নাপালোঁ ইয়াত এনেই DNL কিবা ধন দাবী যেনেকৈ চলি আছে কৰা নাই কৰিছে চাগে নাজানো তেনেকুৱাটো কৰা নাছিলে পাৰ্চনেল কৰিছে চাগে এনে ধনচিৰি এলেকাত DNL কিবা তেনেকুৱা আৰু ধনচিৰি এলেকা বুলি নহয় আৰু ডিমা হাছাও লেং আছে নেকি এইটোতো নাজানো Aru nipaing kora kitom ada por Pfizer kebra achti mapor alom KKCS song amethanga sahema long non malom social media YouTube along Karbi gospel film lapen radio center along aron bari maphan ka sor sarapu thakthang kemai kangipon lapang somai along Wilson Tiso KKCA Kongchon Bang Dancing Teron Pongsi KKCA mai phu anparta song klem rapet lapen rasingja song atum chetong dun Karbi gospel film pualong lampi puala marjan isihingi ke thomalong Karbi aron bari maphan ka sor sarapu thak KKCA tum ningduk pen Karbi gospel film lapen hilinga ja kongkelong abang pi ka veteran pi lapen inot Karbi ang bong pen thek reset Dr. Lipson rong pi atuma phan pin rempon lapang so video non hithi irui ang bong YouTube pen remove pon nang ji kalite law and order arona teng pen sai ding nang kok popusi KKCA Kongchon Bang lapen mai pu Wilson Tisopen dancing teratum ningje pon News Desk report Nees.News Karbi Anglong Dom Perang Tiamai Kaman Kangni Nangko Alam Theda Kongchon Bang Pentan lo lagan alam tahok lo la se kadu ka channel Kamanda Churulo la se Karbi Aron Barim Karkli ka pheju aham bhang pensi Arjuno da alam thela pohelo Neli appoini si puram kala pelo Karbi Anglong Gospel Media House YouTube channel alang litum ka somse pon Karbi angbong mane lamki labang so lamki part 1 part 2 part 3 iklem pon abang chokchi pusi pudam thibdineli lagi kepen kayang bong ke pacar budi dorong pen dorong bong ke pacar budi akamalam si klem dam long lason si teglong lapen point 2 nelin langam tulo radio long laki arona masi kali lawa radio long difu radio center pen kelo alam thebang lapelo Lipson rong pi alang li thek ceremony PhD degree kelong abang fu difu radio center along ka record dam
lamjir aron barim karkli ka phe joafan ka sorsa alam ke doko lasila bangso alam jir komatsi karekor dunma alang li phanta chuningri lo bangso alam jir radio pen Karbi kulusar chingnum amai KKCA asai hemalong nilitum Karbi aron barim doan tek mucor kuru kulang la pen rat pan than pare songja pi mate lum se pi tumben chenglok kaduk kawe amphang atum pen chethan chimung si kulusar doan atum pen chethan chimung si pini dak Parangke tong sekot pen parangke amai panangkok lo si lada pini ke panangkok alam putha bangke non malom Karbi hospital hilim ku pen chenglok kaprek radio center long stame dharma putha ase kachu thabdam lapen ako healing kelong atum Jisu aphan ke kloi pe healing kelong aja kong kelong atum pen puthon nim lokom aphan kasorsa ke dokok alam putha ko se pini phan ke mai phanang kok lo tasi la so putha YouTube long si ni tum thekpon lo la pen radio center mate ke thap dam pen radio long si ni tum arjupon lo tasi la hai alam putha ko por ni tum pen ka phire dam du je thorom la puson thorom amen empen thorom aphan sorsa lo plotante Kupiale dojima pulutang te alang itu mathaponangi mo the isibet karbi angbong pen ron kachi thurji a bidi abang te madu dharmasta claim ponang nei pusi ni ditung karbi aron bari matung pen kachini ni pon lahilo athema halaso alamar jana long penangan ni ditung thekpon long karbi aron barim chor kli chukhiyo aron atang alama puthak si alamar jan katu kabi bonda pon lo hake pa juda bangke aron bari ma phang lak heno la na ko jokon e karjong jok je amasi jisu phan kardom pe ama karjong jok pa tusam selang itum bonda pon la kadang aron atang nang itum kadu we rada thengno ni tum paklangi la sopor bani tum kadlu ka we ke chenga video do la pen voice record kadlu ka bedani tum do la pen ako isi pen thegam tulong je karbia ke kachimin tor helo ke thek nai pusi alang itum lingi der lo asi ni tum pe ki pudamia bangke karbia khayong si kachimin tor ke thek nai pate akhe bedane roke karbi akhe pate da kristan lukhimon katu ka bedane te ini tum katu ka bedane thek re sai deluma solama sini karjugang tu alang itum pha la pen kisu kilang amen pen thekri amen pen karbi aron bari ma phan kasorsa pona kam alam ma bangke madua thorom ta claim ikeda sia kemi pusi pi ni tum da aron bari From Kang constituency ki parlo sadgaon terang arong amekar putharam terang ahem tomon ke thepena jok hemrit kana hokdung non malom det piang kangarlo COVID-19 aki su kangdang bom ason akisung kachetong na corona ki su kenat case mi amchot kalisi tomon ke the arwe ke thepena jok terang arong agaung bura lipson terang amekar ahem karlitang putharam terang ahem tomon jabrai puwai phit stamin non ponta ahem atin apar arpon kerakjia phasami amelang athelang lia hem ki duk thektik anchota kalisi inut heme pilapen asomarta bikrailang oson pensi osomra tumaphan kepa chokepa junjima lapen asona sona kisung khachitong penajok aning duglo pusi chethan pon pinpur dame rongkhang constituency ar loke thekeding atundo bonsita thangnara kerap ave pinlang khangjang lapen alang lihin pen MP Horen Singh be lapen Karbi Anglong.24 Council CM Tiliram Ronghang aphan kachuniri alam thia pan pilapang so hem nang kikimpi ponjia phansi chuniri padupon dongkamuka pen berta pangdakon Robinson Rongpi Nees.News Karbi Anglong Pinia belta la pansi kanton lo do me thak me kardom